Atu keimah ka rak dirnak cu nan theih cia bantukin kan Khrihfabu ah kumpi kumli chung ruhni in rian a kan ṭuanpiaktu kan church chairman le chungkhar cu nihin hi kan sinah an i pumnak lolo se dangnak kan ti lai cu a si thaizing in hin khi state dang ah khan kal ding an si caah khan cu ruangah cun atu hi ka rak dirnak a si timi kha tawifiannak tein vun chim ka duh. Minute pahnih te Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak chimh ṭhan ka duh. Voikhat cu inn ah kan ECI kan chim cang ko natein khan nihin hin sau deuh le tling deuh in le upa pakhat khat nih maw chim te seh tiah sadu kan that nain kan caan a tet tuk ruangah khan keimah hin ka rak dir ṭhannak a si. Kumpi kum li chung Khrihfabu ah rian nan kan ṭuan pek tikah hin nan lungretheihnak, nan mitku cim lonak, nan teminnak, nan retheih batnak vialte cungah kan i lawm i Bawipa nih nan retheih tipatnak vialte le Khrihfabu ca nan pek chungmi vialte hi amah a rian nan ṭuanpiakmi kan biak Pathian nih in cham ko hna seh timi kha khuadang ah chim ka duh. Kumpi kum li chung suntuk bantukin na kan dirpiak. Kan herhbangmi vialte a si khawh chungin tlamtling khawh naa zuam, nan i zuam. Khuatlung lamleng siseh, pumhnak siseh, meeting caan ah siseh, zeizong vialte ṭuanvo na kan lakmi cungah Khrihfabu nih kan i lawm tuk timi kha vun chim ṭhan ka duh. Nihin hi Khika Khrihfabu ah hin rian an ṭuannak, chairman an sinak chungkhar a donghnak a si ko natein nate a donghnak tak si lo. Kanmah zong nih kan i ruahchanmi cu nan rak kir ṭhan hrimhrim lai timi zong kha kan i ruahchih a si. Zeiruang ti si ahcun nanmah nih nan chim bantukin hi Khrihfabu hi a daw taktakmi nan si si ah khan cun tuhnu kum li maw kum nga maw na rak kir ṭhan hrim lai timi kha ruahchannak kan ngei ko. Rak kir ṭhan hrimhrim u timi zong kha ca si kan in duh fawn hna. Hi Khrihfabu nih hin atu bantukin hmailei zongah an bochan peng dingmi nan si. Cu bantukin a lang member nan um zongah khan rak kan philh hrimhrim hlah u timi zong kha ca si kan in fawn hna. Kanmah zong nih kan in philh hna lo. A si khawh chungin thlacamnak in kan i bawmh hna lai. Kan thilri zong kan i chawng hna lai timi zong kha tawi tein vun chim ṭhan ka duh. A si sia cun nubu chairman le mi thar he hun he zaangfahnak tein ka le hi cungah rak chuak u law rian chikkhat te rak ka bawmh ta u timi zong kha sawm si kan fawn hna. Cun kan chairman thapar zong kha a thar secretary pa zong kha rak ra ve ko law. Si, Khrihfabu EC nih keimah le simu pakhat ṭuanvo an kan pek bantukin khua kan khan i kumpi kum li chung Chairman a kan ṭuanpiaktu, kan thil vial, kan thilri vialte a kan chantu, kan pa bik a simi Pu Leng Uk cu a zeikhom siah roca le Laikun hi pek si ko seh tiah hnatlaknak he atu hi roca kan pek duhnak le roca kan peknak caan si lai i Hi roca le puan cu Laimi nih upatnak sang bik kan pekmi hna a si bantukin hihi ISPC Khrihfabu nih nan cungah kan i lawmhnak le nan cungah upatnak kan peknak hna a sang bik kan tuah khawhmi si timi zong kha tawi tein vun chim ṭhan ka duh. An chungkhat te aa kum hna tein amah lawng kha rak ra cang ko si lo. Chakchian men kha ka hin rak ra ta lo. Sisi ahcun roca Israel zong kha zong kha rak ra si lo na pahnih tein khan. Roca ka rak rel lai. Indiana Sentung Baptist Church, 740 West County Line Road, Indianapolis, Indiana 46217. Nithla December thla na hlei kua thong le kum 21. Pu Peter Leng Uk, nangmah cu Indiana Senthang Khrihfabu a dirnak ding caah siseh, Khrihfabu a lamkip in a ṭhancho khawhnak hnga caah kum li caan hnih chung chairman lun hin in na kan ṭuanpiak caah upatnak roca kan in pek. Sangtin Uk, Church Pastor, Stephen Sangcem, Vice Chairman, Biak Cung Nung, Secretary. Laksawng pek ding kan secretary kal. Cu si lo, cucu kan nubu chairman pahnih nih Lai kun an einak caan si lai. Cun nubu nih chiat te caan rak la lai um um to lo. Chim ti loin kan caan a rang deuh ti si caah khan kannih IFBC nubu zong nih hika ah hin pumpak in ṭhu tein rawl ei zong kan sawm kho hna lo. Hika i lampi ah Sumcaw te IFBC nubu min tein chimtlak lo te phun si ve hna seh tiah kan kong hawi tein an vun ti i mah hlei hi IFBC member dihlak nih an va tlunkalnak ah AA le changreu an i cawknak ah tiah laksawng an pekmi te hna an um i Ku Tin Tin te zong kha hmailei ah rak an kai piak ṭhan law cun kan chairman thar nih laksawng peknak a ngeih lai. Si, tunai ka rak chim cia bantukin annih hi nihin lawng hi kan sinah um ding a si caah khan nizan ah khan thimnak kan tuah bantukin atu ah hin in charge zong kha anmah chairman pahnih hi cu an i pek tak hau caah khan in charge peknak caan si lai i thlacamnak zong kha kan tuah lem ti lai lo i zapi thlacamnak tu ah khan rak kan campiak chih te u timi zong kha va nawl ṭhan kan duh hna. A si si ahcun tucaan cu chairman a hlun nih chairman thar kha in charge in charge timi cu nawlngeihnak le thil ṭuan khawhnak le cun rianṭuannak thil vialte kha mipi hmai le Pathian hmai ah a channak caan si lai. Caan kan ngei lo ca khan a tawinak tein ka chim ko lai. Kumpi kum li chung Khrihfabu rian ah mipi le mipi hmangin Pathian nih rian a ka khinhmi cu amah Pathian lila nih a Thiang Thlarau in a ka umpi i a ka hruai caah hi bantuk tein hmuh khawh loin a ka umpitu a thlarau in a ka umpitu ka Pathian cungah kaa lawm. A pahnihnak ah ka rianṭuannak ah thlaza a ka campiaktu member nan dihlak cungah lawmhbia ka chim. A pathumnak ah ka ṭuanṭi hawi OB le deacon le department kip hruaitu, rianṭuantu, Unau vialte nan dihlak cungah kaa lawm i upatnak zong kan pek hna. Upatmi Pu Biak Cung Nung, Pathian nih mipi hmang in kum hnih chung amah rianthiang ṭuan dingah An thim i an kawh caah na cungah lawmhbia ka chim. Hi bantukin nangmah rian an khinhtu le an kawltu Pathian cungah kaa lawm. Amah rian thiang na ṭuannak cungah a hlan i kum li chung a rian ka rak ṭuanpiakmi kan Pathian nih a ka hruai bantukin nangmah cungah amah teinak le hruainak cu um ko seh tiah thlaza kan campiak. Khrihfabu an dam nakhnga caah cun na nunnak hi na pek a hau lai i na caan zong na pek a hau lai i na sining vialte zong na pek a hau lai caah cu vialte na pekchanh khawh nakhnga caah Thiang Thlarau tu nih lam in hruai lam in pi ko seh. Pathian nih mipi hmangin a ka khinhmi nawlngeihnak a rian Khrihfabu lubik hruaitu chairman sinak cu nihin atu caan ah Pathian hmai le mipi hmai kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in ka tlaihmi rian vialte cu nizan i mipi hmangin Pathian nih a kawhmi a fapa Pu Biak Cung Nung sinah lunglawm tein ka hlan cang. Cucu um chap kan pe khawh lak siseh law kan chim kan relmi vialte hi kan zapi caah Pathian nih thlua kan chuah hram ko seh. Ka lawm.